Oke Mas Bro, ini tadi kita lihat-lihat di belakang sini ya, di samping rumah. Di sini ada anakan gabus Mas Bro. Gak tahu datangnya dari mana nih Mas Bro. Kemungkinan dari belakang sana ya, karena di belakang sana tuh ada sungai kecil. Tapi coba kita pancing dulu Mas Bro, sedikit hiburan. Kita tes. Jadi kalau besar bisalah kita ambil kan. Kalau kecil ya udahlah, kita lepas lagi. Kita lihat dulu Mas Bro. Ini pas di samping rumahnya Mas Bro. Oke. Kita coba pakai umpan ini Mas Bro. Yo. Aduh, lepas. Ini yang kabur di remaja itu. Oke Mas Bro, jumpa lagi dengan saya Remendra. Kali ini kita mau mancing lagi Mas Bro. Kita mau mancing di daerah Bukit Kelam. Cuma Bukit Kelamnya itu masih tertutup awan ya, karena hari ini agak mendung Mas Bro. Kali ini kita mancing bersama dengan Ibu Negara. Wih. Kita mancing berdua aja Mas Bro, karena kawan-kawan lagi pada nggak bisa. Ada yang main bola, ada yang lagi ke kegiatan lain lah ya, karena hari ini hari Minggu juga mereka ibadah. Oke Mas Bro, kita mau coba casting dulu Mas Bro. Tadi kita udah bawa ayam juga sih, untuk nanti mancing pelampung sama bawa jangkrik Mas Bro. Kita coba di casting aja dulu Mas Bro ya. Itu ada apa nanti, itu ada rezekinya ya kan. Tap, lanjut. Strike, strike. Alhamdulillah Mas Bro. Strike perdana pagi ini lumayan ya. Ukurannya cukuplah, mantap. Jos Mas Bro. Kita tolong ambil itu yang jaring di sebelah itu ya. Di samping tuh jaring. Mas Bro. Akhirnya umpan kita amis Mas Bro. Ini dari kemarin belum amis-amis ya. Ini lumayan Mas Bro, ukurannya Mas Bro. Mantap.
Mocel coy, mocel. Hah, kecil Mas Bro. Kecil kita pindah aja lah. Wih, dapat coy. Ya. Ya, lepas. Aduh. Lepas lagi coy. Hai, gimana nih? Yang tadi tuh kan? Bukan lain. Kita lanjut. Mas Bro, alhamdulillah strike kedua Mas Bro, cukup telak ya. Cukup telak alhamdulillah, ukurannya pun ya lumayan lah, bisa lah ya, mantap. Ini kita masih cari gabusan Mas Bro, spot mana ada di depan sana. Nanti kalau misal temannya nggak mau naik pakai casting, kita coba pakai umpan apa, umpan ayam, mantap. Alamak, gila besar. Oh, alamak besarnya. Ya Allah. Wih, gila besar coy. Nanti di tayangan kita lihat ya, gimana juaranya ke bawah Mas Bro. Aduh, besar itu Mas Bro. Kita coba lagi, mantap. Udah fokus belum? Dah. Ya Allah. Lepas lagi coy. Dah mau lagi dah. Ya coba. Nempel semua. Kena lagi. Oke Mas Bro. Tadi kita kameranya ke sana ya. Terus kita lempar ke situ. Nyambanya dekat sini coy. Alhamdulillah. Ukurannya kecil ya. Tapi kita ambil lah. Alhamdulillah Mas Bro. Dapat tambahan kita hari ini. Kita coba lagi. Masya Allah, panasnya luar biasa. Ini kita udah di bawah pokok sawit ya. Ini saya mau istirahat dulu di sini.
mau masak juga ya. Ini sekitar jam setengah satu. Saya mau istirahat dulu, mau masak seperti goreng ikan yang sudah kita dapat tadi Mas Bro. Kita mau istirahat dulu. Panas ya, luar biasa. Padahal tadi pagi mendung ya. Alhamdulillah kita sudah ada hasil setengah hari. Semoga nanti sore diberikan hasil yang lebih maksimal lagi. Mantap. Dua ekor ya Mas ya? Oke, jadi kita nggak jadi ya pakai masak mie. Kita buat apa? Asam pedas. Kita buat asam pedas Mas Bro, asam pedas gabus. Wah, enak sekali sini Mas Bro. Lebih adem.
crispy. Tadi rencananya ini yang kita buat chicken teman-teman. Sudah jadi crispy sudah, ikan juga udah. Sebelas. Sedapnya. Tambahkan asam 2 utuh. Banyak bumbu nih. Dah. Oke Mas Bro, sudah masak semua. Kita langsung hantam saja ya. Suka sekali kuahnya Mas Bro. Oke, kita ambil bagian kepalanya. Kita tambahkan kulit crispy. Oke Mas Bro, selamat makan Mas Bro. Oh lupa, ada cabai. Mantap sekali Mas Bro. Jos, selamat makan Mas Bro. Tapi memang agak pedas. Pakai sahang ya. Selamat makan Mas Bro. Banyak kuah pahit. Iya. Kamu cabai itu ambil tas pedasnya.
aku muter-muter. Hah? Itu lampu ada di rumah itu gitu. Kita nonton di rumah aja. Alhamdulillah bro. Ah, sudah habis. Alhamdulillah. Nikmat sekali. Habis ini kita mau coba-coba lagi di Paritan ya. Semoga masih ada rezekinya untuk kita bawa pulang. Kalau tidak ada ya berarti belum rezeki. Duluan lah ke depan. Kena mas bro. Lagi. Strike coy. Oke mas bro, ada tambahan lagi seru. Lumayan ya, ukurannya tidak terlalu besar, masih hitungan kecil lah, tapi alhamdulillah gendut mas bro. Jos. Lumayan mas bro. Alhamdulillah dapat lagi mas bro. Wih luar biasa, lur ini sangat luar biasa mas bro. Hari ini telak semua mas bro. Masuk semua mas bro. Mantap sekali lur ini mas bro. Trip perdana ya lurnya ya. Sudah dapat berapa ekor ada tidak pagi? Semuanya telak mas bro. 5 ekor telak. Luar biasa mantap. Tetap kita lanjut. Jos. Seru.
karena cuacanya sudah lumayan gelap lagi Mas Bro. Dan di sebelah kiri kita udah hujan Mas Bro. Jadi kita mau pulang dulu lah, karena perjalanan keluar lumayan Mas Bro. Kita sudahi trip kita. Semoga di trip selanjutnya akan mendapatkan trek yang lumayan. Sampai berjumpa di